Sylwch yn fanwl ar yr arwydd yma, Caernarfon, croeso, a Caernarfon wedi sillafu efo'r ef Gymraeg. Does dim o'i le yn hynny, meddech chi? Wel, oes a nac oes. Cyngor Bwrdeistref Caernarfon sydd wedi codi'r arwydd yma. Ac yn od iawn, da chi'n gweld, mae nhw newydd benderfynu glynu wrth y fi Saesneg wrth sillafu enw'r dre. Dyma dirprwy faer y dre, Mr W. P.S. Rowlands, i egluro'r sefyllfa. Wel, yr rheswm mwyaf arbennig oedd bod hwn yn hen enw ac yn draddodiadol wedi ei sbelio hefo'r llythyren fi. Ac teimlo dyla hwnnw gario ymlaen. Mae un peth, wrth gwrs, yn bwysig iawn, a hynny ydy ynganu y gair. Ac os da chi'n mynd i roed y llythyren ef i fewn, y peryg ydy i'r bobl ddiarth sydd yn dod i holi'r ffordd i Gaernarfon i ofyn am y ffordd i Caernarfon. A da ni ddim eisiau hynny o gwbl, wrth gwrs, Caernarfon ydy enw'r dre. Wel, gyn bellad dwi'n y cwestiwn, mae'r peth reit syml dwi wedi blino gweld dau air wrth ben ei gilydd. Y gair Caernarfon. Un yn Gymraeg meddai nhw efo'r ef, ac un yn Saesneg a dano fo. Dim ond un llythyran o newid y fi. Wel, mae'r gost a mae'r peth mor ddisynwyr. Felly, y peth o gyn i oedd cael penderfynu unwaith ac am byth sydd oedd sillafu'r gair. A rwan dos ha ddim fi yn Gymraeg. Wel, mae yna un o'n bod ti wedi, mae siap hef sy'n ni hi. Felly mi roed honno i mewn a chael y gair yn Gymraeg. Dos gynnon ni ddim C yn Gymraeg, ond mae gynnon ni ec galad. Dos gynnon ni ddim X, ond mae gynnon ni ec ag S. Ond os ni licio rhoi y Jones i mewn, tas a ddim ond mwyn John Eilian a Jane a Jemima ac mwyn i ni gael bita jam a lot o bethau felly. Ond efo'r gair Caernarfon ei hun, pobl yn dweud wedyn, wel, da chi'n dod yn erbyn traddodiad. Wel, mae rhywun yn llunio traddodiad, a mae rhywun yn blino ar y bobl, mae megis rwan y dechrau yma ar awr hon, a mae felly mae hi fod. Rhaid i rhywun gychwyn traddodiad. Mae well gen i y lythyran hefyd bod haneswyr yn dweud mae fi oedd yn cael ei ddefnyddio yn yr hen gyfnodau. Mae well gen i weld y ref yn o, a mae gen i resymau pam. Mae llythyran fi, wrth gwrs, llythyran Rufeinig ydi, a byddai chi sbio ar wynaf oriawr. A maen nhw'n galw'r heini, Saeson o Roman letters. Y Roman letters ydyn nhw. Ond dwi'n meddwl glir a gweld bod yna le i'r fi yn yr iaith Gymraeg o gwbl. Y fi? Pam hynny? Ydyn ni'n bod o ddau'n sgwennu Gaernarfon i lawr fi ddau bob amser iwsio de. Yr ef. Pam hynny? O'r hen Gymraeg, di o te. Os am fi yn yr alfabet Gymraeg, nagos. Fi? Pam? Sticed fi. Pam? Fi wedi bod yr oed. Mae Caernarfon wedi cael ei cyfri fel tre Saesneg erioed cyn gyfri fel maen nhw wedi dod rownd efo'r Cymraeg wan te. I mi. Pam hynny dwch? Wel, Cymraeg. Tos na ddim fi yn y wyddor Gymraeg. A cyngor y dre, wrth gwrs, yn dweud mae'r fi maen nhw'n ei ddewis. Wel, yn hwyd i hynny te, ond fasa'n y hen dadau taid ni'n troi ni beddi dys nhw'n gwybod be maen nhw'n neud. Diolch yn fawr iawn chi. Thank you very much.